UDavid ubethele ntoni ilitye? Hayi, lo wabetha uGoliyathi. Haleluya. Xa ujonga iBhayibhile ithi uYesu ulilitye eliyintloko yembhoxo. Haleluya. Indaba nofuna ukwakha kweli litye makhe ngela gama likaYesu. Haleluya. Ithi uyeko waqamele ngelitye laloo ndawo. Wathi soqamela ilitye waphupha wabona ilele enyuke utsho ezulwini, ithi ihleli ezulwini leli kodwa isuke emhlabeni. Haleluya. Yabazana ithi iBhayibhile unelele wabona izothunywa zisenyuka. Amen. Uqame ngantoni? Ngelitye. Uqamele ngantoni? Haleluya. Uqamele ngantoni? Mnandi uba uthethani uqamele esifubeni, mnandi utofontofo. Uqamele ngantoni? Likhona ilitye loqamela. Haleluya. Abantu bazalwane entlabeleni bafuna uhagwa. Haleluya. Enze baqamele kamnandi. Haleluya. Esifuba sika-Abrahama akwesingamgalo. Haleluya. Amen. Kodwa ndivuye namhlanje uluqamelelo likhona ilitye bazalwane, abantu belicekisile kodwa eli litye uYakobi waqamela ngalo. Haleluya. Ithi iBhayibhile wathi wabona ngamehlo, umhlawumbi siqamele ngezinto, mhlawumbi siqamele ngabantu, singekamboni uThixo nje. Haleluya. IBhayibhile wambona uThixo, wathi uyabona ke mna ndinguJehova. Haleluya.